Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV i lenei foi itula, ae usi mai le faafofoga i le faaopoopoga o ana atamua. O le tala toe tuliloa i le mataupu tau eleele le va o Afega ma le auvaa lea na valaau ai i le aso Lulu o le vaiaso nei 17 o Aperila, sa le i mafai ona tatala faalauaitele mai i le au tapuai le faatalanoaga a le Faamasino ma Loia a afioaga o lo o finau i laufanua. O laufanua ia e i tua mai o le eleele 723 eka lea ua faamauina le foai faaletulafono e Afega mo le auvaa. Peitai, na talia e le Faamasino Sili le talosaga a le auvaa mo le taofia o Afega mai le faatinoga o latou galuega atinae i laufanua. E talitonu o Afega o ona fanua na afua ai ona toe talosaga ai nei Afega i le Faamasinoga mo le faaseeese o le Faamasino Sili Justice Perese mai lona faia o se faaiuga i le latou talosaga. O le uluai talosaga a le auvaa faasaga iā Afega e taofi a latou galuega ina o a latou aiā faale-faavae ua ia. Peitai, e manatu o Afega ua o ia foi a latou aiā faale-faavae ma faaulu ai foi le latou talosaga e faaseese ai loa le Faamasino Sili mai i lona auai i taualumaga o lenei mataupu. Ua afua ai ona toe tolopo le fofogaina o le talosaga a le auvaa lea sa tuu mai mo le aso Lulu ananafi 17 o Aperila i le lē usitaia e Afega o le Poloaiga a le Faamasinoga talu sa toe faaauau lava a latou galuega i le vaiaso talu ai, le aso Tofi 18 o Aperila e ui ina talia e Justice Perese le tatalo a le auvaa e taofi ai Afega mai le faatinoga o galuega i laufanua o finau ai. Peitai, ua atagia le oo atu ina faafaigata le mataupu ona ua talosaga ai nei Afega e aveese loa le Faamasino Sili mai le latou finauga ma le auvaa, talu o lo o sosolo lava galuega a Afega i le faaiuga a le Faamasinoga. Ia oo mai i le amataga o Aperila 2024 ua tulai ese aiga i laufanua o finauina. Peitai, o i ina na finau ane ai le auvaa i le aafia o latou aiā faale-faavae i lena faaiuga, faapena foi ona tali atu i ai Afega, ua afua ai ona toe toso le mataupu lava lenei ina ua valaau ai le Faamasinoga i le aso Lulu le aso 17, ma ua tolo ai i le aso Lulu o le vaiaso fou 24 o Aperila e iloa ai se tali o le talosaga a Afega, ae o le finauga a itu e lua i aafiaga o ala aiā faale-faavae. O lo o faagasolo ai pea le galuega lesitala a le Ofisa o Faiga Palota aua le tapenaina lea o lisi autū o tagata palota o itumalo e 51 i le tatou atunuu. O lea laasaga e mo le palota tele o le 2026. Peitai o tapenaga e tusa ai ma le teuteuga o le Tulafono Palota 2023, o atagia ai le mafai ai e le Komesina o Faiga Palota ona faataga se galuega tele o le toe faamauina i le tai 10 tausaga i le maea ai o se faiga palota tele mo na o le tausiaina o lisi autū o faasologa o igoa. Peitai, o se tagata ua faamauina o se tagata palota i se lisi autū o faasologa o igoa e manaomia ona toe talosaga mo se faamauina ma ia tusa ai ma aiaiga o lenei Tulafono i se taimi ma se nofoaiga se faiga e fuafuaina e le Komesina e ala i se faasilasilaga faalauaitele. Ae mo itumalo taitasi e ao le Komesina ona tuufaatasia ma tausia se lisi autū o faasologa o igoa e ala i le faamauina po o le toe faamauina po o le faaliliuina o le faamauina o tagata ua agavaa i lo latou nofoaga e nofo mau ai po o e ala i se tuusaunoaga i lalo o le Fuaiupu 16 o le Tulafono, ma e i faatautaiga o le toe faamauina o tagata palota mo le lisi autū o faasologa o faasologa o igoa i le mafai ona faatino ai i le tatou faatalanoaga ma le Afioga i le Komesina o Faiga Palota Tuiafelolo John Stanley. Na ia saunoa, o lo o faaauau lava tapenaga o teuteuga o le Tulafono o Faiga Palota mo le tuuina atu i le Kapeneta. Peitai, tatou molimauina le amata ai o laina faatalitali e faasolo i laulau o tamaitai o lo o faia faamaumauga o le lesitalaga i le Ofisa o Palota i Mulinuu i le aso Gafua i le aso Faraile mai le taeao i le 5 i le afiafi. I nisi o tala o le aapa atu o le faletupe o le BSP po o le Bank of South Pacific e fau le pa e puipui ai ma faapipii moli e faamalamalama ai le vaitafe o le afioaga o Tufulele. O le isi lea o ana galuega fesoasoani lautele mo tagata o Samoa. Ua matauina e le na o le pau lea o se galuega faalauaitele a le BSP ua faatino e toe tali atu ai i le faapaaga ma tagata o Samoa. O lo o faaauau pea foi lana polokalame faatupe i fanau aoga e filifili mai agavaa faapitoa ona ave lea i ai o lana faatupe. Ua matauina foi e le gata o le polokalame lea a le faletupe lava ia, ae o lo o faaauau foi galuega fesoasoani a le aufaigaluega a le BSP i faalapotopotoga o manaomia ona siitia le saogalemu ma le soifua maloloina o latou siosiomaga, e pei ona latou fau ai ma tausi faaauau le hall ma le faleai, ae o le umukuka ma faatotoga mo fanau sauaina a Samoa i le lotoa o le Campus of Hope i Tuanaimato. Peitai o le galuega ua tino mai a le Pulega o le Faletupe i le Vaitaele o Tufulele i le pa ma ona moli, ua siitia ai foi le saogalemu ae o le matagofie. O le Vaitaele lea i tausaga ua tuanai sa maua atu ai le tino maliu o se alii ua faitau aso talu ona opeopea ai i totonu. Peitai o le saogalemu ma le malu puipuia o lea foi mataaga i le afioaga, ae o tagata maimoa e afea i tafaala. Ua fesoasoani ai le BSP Bank South Pacific e ala i lana faatupe o le $50,000 ma tatala aloaia ai lena foi atinae i le aso Lulu o le vaiaso nei. O le susuga i le alii fomai ia Taimalie Ben Matalavea na fai ma sui o le falemai faamamatoto, le NKF, le Samoa National Kidney Foundation, ma le Sosaiete o le Kanesa i Samoa, le Samoa Cancer Society, i le faatalanoaga o aafiaga o tagata i faamai le pipisi, lea na taulamua i le uunaia o le soifua manuia i mea tau aoaoga o le tausia o le mai, o le suesuega faia i ai, o le puipui ma le togafitia o aiaiga, o le sao o tagata, o le faatupeina ma isi mataupu. I le faatalanoaga faalauaitele lea na faia i le tatou lava gagana e fesoasoani i le silafia lautele o tatou tagata. Pei ona saunoa Dr. Matalavea, o le faaaogaina o auala ua maua e saga lautele ai le silafia, aua lava le puipuiga mai faamai pipisi e pei ona faatalanoa ai mataupu o mai le pipisi i luga o le TV3 i taeao aso Lua taitasi i le polokalame o le iputi a Lupe Lu ma Dr. Matalavea. O mataupu na saunoa i ai le Afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa i le usugafono a Taitai po o Faaulu o Matagaluega o le Soifua Maloloina a le Pasefika i lana fono tolu aso lea na talimalo ai Samoa mo le taimi muamua o se avanoa e faatalanoa ai mataupu e fetufaai ai silafia, ae o le tapenaga e aveane ai nā mataupu i le fono a Minisita i le tausaga fou e talimalo ai foi Samoa. I nisi o tala ua lata ona tatala le isi faleoloa Samoa i totonu o Carson i California i Amerika. O le faleoloa muamua lea o le a umia e se tamaitai Samoa e faatau ai oloa eseese mai le atu Polenisia aemaise oloa mai Samoa lava ia. Na talanoa ai le tina ia Tiresa Asiata o Satupaitea, o lo o vaavaalua ma le afioga a le Atuiva Asoau o le Manuatele, e ui o le tele o oloa taumafa i Amerika, peitai e le o taitai ona lava oloa lava ia mai le Pasefika e faamalieina ai ona tagata o au mau ai meleke. Ua afua ai le toe faalautele atu o le auaunaga o le faleoloa o oloa mai Samoa i Anaheim i le isi itu o le Orange County i Carson. O le tina ia Tiresa Asiata, na te sapalaia le silia i le lima faleoloa i California ma isi setete o Amelika faaaoga ai fesootaiga televave i oloa Samoa e aofia ai le koko Samoa, o le piasua, o le faausi, vaisalo, suaesi, kokoesi, koko alaisa, kopai koko, kopai sunu le suka, o le luau niu, luau pipi po o le mamoe, o le keke puaa, o le fai ma le taamu. O nā oloa taumafa uma e maua i Samoa, o le auaunaga lena a le tina ia Tiresa ma ona alo, ae o lona tina ua fai tautausaga o ola ai lona aiga, a o nonofo ai i Las Vegas ma faaauau ai lava ina ua faasee ane i Anaheim, California e pei ona ia saunoa. Lea ua laasia ai nei le faatu o le faleoloa mo le saga faalauiloa o le agaifanua a Samoa i Amerika e ala i ana taumafa faaleaganuu i aso uma lava, ae o oloa taulima. Na ia taua, o le oloa alumia lea o lo o ia faataua o le koko Samoa, ae o lo o i ai lona faamoemoe i le fesootaiga ma le Minisita o Faatoaga a Samoa, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, mo le sapalaia o oloa Samoa, aemaise o taumafa e pei o taamu, o ulu ma isi. O le masina fou e tatala ai le faleoloa o oloa Samoa a Tinā Samoa i le Setete o California i lona pitonuu o Carson, e ese mai i le faleoloa lea o lo o i ai nei i Anaheim. Na tatou maitauina i California lava ia i vaega o Orange County, ua faafaigaluega e faipisinisi Asia tagata o atumotu e gaosia taumafa e fiafia i ai tagata Pasefika ma taulia ai a latou faleoloa. Ae o le tulai mai o se tinā Samoa e faafetoaia le tauvaga a le au Asia e faatau oloa a Samoa i Kalifonia, na saunoa Asiata, o faamanuiaga uma lava nei, e le gata i lona aiga, ae o le tautua mamao o lo o fai atu mo lona atunuu, ae o le motu tele i Salafai. Se faaopoopoga o tatou telefou mai ia Leilua Ame Tanielu, po au nei o Gana Savea Tafeaga. Manuia malologa o le aso. Faafetai.